Ахыра шумады. Күтүп кежатырмыз, күтүп кежатырмыз әйтті. Пресияна өлтіп дейді, пресияна өлтіп дейді әйтір. Мен соңында келіп еді, я мақпал өлтіріп деп айтпаса болды дейді. Онда күтуге болады, онда естіп жатырмын құрмет тағайын. Сол тұлғаның балалары сондай әңгіме таратып жатқан көрген мақпалдың өлтіруі мүмкін деген. Алла бар ғой төбеде. Қолымыз қан болса жүрмес едік бүйтіп. Ешқандай Зәкең де ондай азамат емес қой еді. Мақпал мені келіп үш рет ата сал деп айтатындай. Сондықтан да сол күні қайда болдыңыз? Неге ол айтпайды? Қайтыс болатын күні қайда болғанын деп айтады дейді. Қайтыс болған күні мен үйде болдым. Құрметті Қайрат Нұрғаділов. Сізге жауап берейін халықтың алдында.